Helo, dwi'n 36 mlwydd oed a dwi'n brio gyda 2 fab hyfryd. Mae'r hynaf yn 2 blwydd oed ac mae'r ifanc yn 6 mis, a dyma fy stori. Ges i blentyndod anodd a wnaeth fy ysadau'r ddatblygu o oedran ifanc. Mae gan mam phroblemau iechyd meddwl difrifol a wnaeth arwain fy rhieni wahanu. Pan o'n i'n 5 mlwydd oed, roedd mam wedi chwrdd â phartner newydd ac o'n i'n 8 pan gafodd fy chwaer ei geni. O'n i wastad yn symud rhwng tu fy nhad mewn gi a fy modryb, felly oedd yn anodd i mi greu ffrindiau. Yn ystod fy mhlentyndod, chefais fy nghamdrin. O'n i'n teimlo fod oedd gen i nimon i droi, ond yn y pen draw agorais lan i'r athrawon a chefais gymorth ffantastig oddi wrth yr ysgol fy mewn gi a fy nhad ci. Ar ôl pryd nes i droi'n partner a wnaeth helpu fi symud tŷ ag i ardal wahanol. Dechreuodd yn perthynas dorri lawr, ond arhoson ni'n ffrindiau da a diolch iddo fe gwrddais un o fy ffrindiau gorau. Es i fyw gyda fy ngŵr, ond oedd angen gwneud lot o waith ar y tŷ. Effeithiodd hwn ar fy iselder, yn enwedig pan bydd rhai o aelodau'r teulu yn siarad amdano trwy'r amser. Penderfynodd fy ngŵr a finnau drio am fabi ac nes i ddarganfod fy mod i'n feichiog yn glo iawn. O'n i wastad eisiau plant, ond oedd y syniad o fod yn fam yn hala ofyn arnau. Nes i ddioddau gyda salwch gwael, ond wnaeth baratoi trwy gydol y beichiogrwydd gweithio cymryd moddion. Ar y pryd, o'n i'n gweithio fel nyrs asiantaeth ac oherwydd y salwch roedd rhaid i mi adael heb gefnogaeth ariannol. A gadawodd hwn mewn sefyllfa anodd. Nath fy ngŵr sylweddoli pa mor sal o'n i a llwyddodd i newid ei oriau gwaith mwyn treulio mwy o amser adre. Yn ystod y beichiogrwydd roeddwn i dan lot o straen oddi wrth aelodau'r teulu a wastad yn ymyrryd yn fy mywyd personol ac yn achosi trafferth a chyfrannodd i'm hybromau iechyd. Roedd yr enedigaeth yn straen arnau, ces i gwbl o weithdrefnau mwyn dechrau'r enedigaeth, ond nes i 11 diwrnod dros fynyddiad dyladwy. Pan gyrhaeddais yr ysbyty, teimlais doedd neb yn gwrando arnau. Cefais fy symud o ward i ward a dywedodd pawb fy mod i ddim yn mynd i gael fy mabu y noson yna. Yn ystod y bore, fe ges i fydwraig, ond erbyn hynny o'n i'n barod i wthio. Roedd y fydwraig yn anghyfnogol iawn ac yn rhoi lot o sylwadau negyddol ac amhriodol tuag ataf, a wnaeth fy mhryderon yn waith. Roedd fy ngŵr a fy chwaer yn gefnogaeth ffantastig i mi, a fe lwyddais i roi enedigaeth yn naturiol. O'n i'n edrych ymlaen i fwyd o'r fron. Roedd e'n rhywbeth o'n i'n benderfynol i'w wneud, ond chefais lot o drafferth. O'n i eisiau rhywun gynnig help, gan fy mod i rhy ofnus i ofyn am gymorth. O ganlyniad i beichiogrwydd anodd, genedigaeth cloi a thipyn o gosg, o'n i'n awyddus i fynd adre. Roedd y pythefnos cyntaf yn brysur, gyda ymwelwyr yn hedfan mewn a mas. Nes i drio fwydo o'r fron unwaith eto, gan fy mod i wedi darllen bod yn bosib i aileitha. Roedd fy ffrind yn gefnogol o'r dechrau, ond chafon traffordd cadw mewn cysylltiad. Nes i drio bwydo o'r fron am amser hir, ond doedd dim byd yn gweithio, ac oedd yn torri fy nghalon. O'n i'n teimlo doedd fy mab ddim eisiau fi, ac yn aflwyddiannus. Pan aeth fy ngŵr i nôl i'r gwaith, stopiodd yr ymwelwyr, a dyna pan sylweddolais fy iselder yn gweithygu. Roeddwn i'n ffeindio fe'n galed i aros yn frwdfrydig ac o'n i'n treulio rhan fwyaf o'r amser yn cysgu os oedd gen i'r gyfle. Roedd yn anodd i mi godi mas o gwely ar adegau ac o'n i'n ffeindio fe'n galed i adael y tŷ. Nes i agor lan a thrafod sut o'n i'n teimlo gyda'r ymwelwyr iechyd a rhoddodd fi mewn cysylltiad gyda grŵp baby massage lle nes i fynychu am 6 mis. Es i at y doctor a gofynnais i fynd nôl ar meddyginiaeth mwyn helpu fi ymdopi gyda fy hwyliau. Dechreuais adnabod beth oedd yn effeithio fy iselder a thrafodus gyda fy ngŵr sut o'n i'n teimlo. Fe ddywedodd ei fod e'n mynd i fy nghyfnogi. Es i ymlaen i gymryd rhan mewn dosbarth Baby Blues lleol a chwrs Incredible Years a wnaeth darparu sgiliau mwyn helpu fi ddeall datblygiad fy mab. Nes i hefyd ymuno grwpiau trafod ar y we lle o'n i'n gallu trafod straeon ynglyn a thrafferthion a chefais yn bwydo fy mab o'r ffron. Pryd nes i ddarganfod fy mod i'n erbyn babi arall, des i ffwrdd o'r meddyginiaeth yn ystod y term cyntaf. Roedd y beichiogrwydd yma yn galed eto ac o'n i'n dechrau dirywio dan straen a phwysau o'n i'n gwynebu oddi wrth aelodau'r teulu. Roeddwn i'n cael trafferth cydbwyso bod yn fam a thrio edrych ar ôl fy mab. Roeddwn i'n cymryd fy rhwystredigaeth allan ar fy mab ac yn teimlo'n eog yn syth gan fy mod i'n gwybod nad eoedd ar fai. Ceisiais esbonio beth ddigwyddodd i'r teulu, ond yn lle bod yn gefnogol, bydden nhw'n atgoffa
fi am bethau yn wneud fi deimlo'n fwy eog. Ar ôl cael profiad o blentyndod drwg, o'n i'n awyddus i osgoi'r profiadau yma gyda fy mhlant i. O'n i moyn iddyn nhw gael y gwrthwyneb i'r plentyndod ges i. Ar ôl y tymor cyntaf, dechreuais i gymryd meddyginiaeth eto. Mae'n hapu fi ymdopi ac mae'n atal fi rhag fod yn berson greulon. Nes i rhoi enedigaeth yn naturiol i mewn plentyn, a'r tro yma, o'n i'n hynod y benderfynol i fwydo ar fron. Roeddwn i'n fwy hyderus tro yma, ac oedd y pethau mynd yn dda tan sylweddolaeth bod ei liw yn newid a ddechreuodd ei grynu. Roedd e ddim yn bwydo mor dda ag o'n i'n meddwl ac fe eithon nhw ag draw i'r uned gofal arbennig. Roeddwn i'n nerfus ac yn pryderu. Roeddwn i'n nawr ar wahan o bob aelod o'm teulu ac o'n i'n teimlo fel fy mod i wedi colli'r rheolaeth. Unwaith oedd yn well, eithon ni adre. Triais eto i fwydo'r fron ac o'r amser, o'n i'n llwyddiannus, o'n i'n hapus iawn. Nes i ymuno gyda dosbarth baby massage eto a dwi nawr yn wneud y cwrs Incredible Years a dwi wir yn mwynhau. Dwi'n teimlo bod siarad gyda phobl eraill am fy mhrofiadau a cheisio gadael y tîm o'r aml a phosib yn fy helpu ymdopi. Dwi dal yn brwydro gyda materion teuluol, ond dwi'n darganfod ffordd i reoli fy rhwystrau. Yn lle gweiddi a sgrechian, rydyn ni'n chwarae gêm, lle rydyn ni'n esgus bod yn llewod ac ni'n rhoi mor uchel a phosib. Nid dyma'r ateb gorau, ond mae'n ffordd addas i ni'n ddelio gyda fy nheimladau. Pan rydyn ni'n chwarae'r gêm, mae fy mhlant yn meddwl bod yn ddoniol ac yn chwerthin sy'n tynnu fi allan o'r iselder ac yn neud i mi wenu. Na gyd fi moyn yw ei wneud nhw'n hapus ac y gweld nhw'n gwenu. Fy mhlant a fy ngŵr yw fy ysbrydolaeth i gario ymlaen i wthio'r trwy'r iselder a dwi'n gwella un dydd ar y tro.